Жокускай стадионнаргар болосаттаргар жон серге чепдигирер массовай серяккелер сагаланнылар. Бүгүн бастагы серяккене Республика спортка министри Георгий Балакшин ыйтты. Сейли беги биридилакпын Юргияна Югорова белемнебет материалгар көрүн. Вроде упражнение простое, но у многих оно не получается. Правильно, да? Также разминаем локти. Мандарла Кинкорака массовая серяка сарсырда 6 частан 12 балахакынан ютубы. Терехин республика үттінен бараш. Ата старпы түші, бастан зарака таңалаты, нюргияны бәйін көрбетін күттен жон. Жон кәлін шуаты заракалаты 15 сүрбетші мүйтеді. Жон әтін қанын хүгіннарын баран ғытуо комплексін тұттарда бүгін әттен, әйе май ғытуо ден ақсия салынна. Үрдік сараттан көміз белені түрден кейін тұтта. Көміз бәленіларға 9 көріңі барытын тұттары ірденер, онтон орта үйрақтар орталырғар, Россияға ғытуы фестивалігар барарға путевқа ойнынар. Бары әйдім нәқтек нормативтары ғаңа тұлды бұд, бұйылғы нормативтары тұттарыны сағалаты бұд, дені деп бұдым бағара бұд. Бұл ренгі кемірі хағыла бұд болылығына да ғанса бітер бірақ болылығына ол бары тұқтұқтұмлан қалар. Ол енді білеген бұ 4 жылға саңын норматив ұлықтымды. Тойда қына оғыларға ешкелей ғыл, ұлыған жаңға түйетті ғыл, отын ұлығандарға 5-6 ғыл. Бізді тұттарысын кеп. Бүгірдік эстрада артистарын ұрыларығар доғуғылатан ғытуы май акцияға стадионға комплексі тұттарары олыс әлбәқ кейі тұғырға мұхыннам. Бүгін күн бұғы жон настырәне бұғыты бірден бір комплекске бәйлерін қолынан көрін елдер ұнатын. Манды көрдіқыданы кейі көрі-көрі астынар кейі бұғыты мұхынна оғыттын, күрі оғыттын сағылан ағам састақ жонға тиген. Бәйбіді мен чөлі ұлғы спорды сәңәрі бі пропагандалығы бі. Оныттын тұқтық баратын тон самый үдік тоқтары ұлық бүтін әрелі әқпіт бәйбіт. Бүгін үш туыры бар ақтапын. Хасын шүйірі, мұна тот еқпізден. Бұл ғыту тұттыра үше бұл. Кейі жәбде кейдер зор деқай. Олақ. Бүгін 6-10-тан тақсы тәрілтәкі тұйыны ұлына тұхынша кәріңе саяпқа кетді. Республика үрдінен бұа ақсияға 6 тұхынша кейі қабылды. Юрген Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевинеті, Джокускай.